Hudul mahamu amanginang.
Salam. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberkati yang berkelimpahan. Selamat pesta Paskah na perjoloma di hita na di gerejaon dohot na live streaming di Jabu. Lau memulai perminggota, merit de mahita sian bukwede HKBP nomor 33 ayat sadas sahat rodi ayat 3. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah Tuhan, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang panguluan pasonangan tu saluhut bermain dialuho baru atoru dan terbangi iopanmu Raja Simbar ngorui, Raja Simbar ngorui, Amatian, Hamagoan, Nasopola, Habiaran, Tungatalu, Yesude. Tuhan Yesus dona monang, Tuhan Yesus do pasuang, das ni roha damepe, las ni roha damepe, dungan golong mahatana naposea di ibana dan tagamon magobe. Marhite-hite guardi de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo najina di hon ni Jehovah, marulup-ulup jalan marlas ni roha mahita di si, batu nang binolokon ni akka pade bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa din Jehovah doi, halongangan doi anggo di hamatat ni matata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mau lihat do hami tuho. Ala di taluan ho dosa dohot hamatian marhite-hite hamatian mi. Ala di sodangi ho do tanoman nami. Asa marpakriman na mangulu hami ala ni haheheom mi. Dang pola mabir hami mida hamatian. Ay hodo ulu nami, ruas mulu hami. Di pausat hodo hami sian halomon datu hatiuron.
Sian hamatean Tuhan nguluan, atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu, pai masahat hami tulabung mo. Amen. Mari di kita sian bukit de HKBP nomor 96 ayat sada dohot tulu. Tatangihon mapatin ide bata ima sian 1 Korintus biduonom ayat 20. Ayar gado hamu ditubus di bahini pasangapamu ma di bata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay di bata do napunai ima sahatna atong rap manggidugo mahita tu di bata lau mangulahon nau bar tu patit nai. Ale Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulahon na obar tupatik mi. Amin. Mari dihita sian bukit di HKBP nomor 242 ayat 2 dohot 5. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para siroha na sumurong. Napunggudo hami di julom martangyang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asiniroham na gudangido. Se asi maroham mida sadok bangso nami.
Se sama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamu badohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluh kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasan ni dosa. Para siroha jala perdigan basa do Jahoba. Labas tarimas para siroha godang. Dang dibahin tuhita hobartu akka dosatta. Jala dang dibaloson tuhita hobartu akka hajahatotta. Songon asin ni rohani ama-ama mida anakna. Asin ni rohani Jahoba diapkan nama kabiari ibana. Asangapun mari debata na digijang. Amin. Tapi gima pugal grup ama Ebenezer. Karena diriku yang berdosa, nyawa kau serahkan. Kau balut luka di hatiku dengan kasih yang kudus. Dosa yang merasuk kau basuh dengan darah-Mu kudus. Entah berapa kali aku mengkhianat padamu, Tuhan. Mengapa setiamu ya Tuhan tetap kepadaku?
bagiku yang hina ini, kau rela berkorban. Apakah ku sanggup membalas kasih dan setiamu, Tuhan? Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Kau balut luka di hatiku dengan kasih yang kudus. Dosa yang merasuk kau basuh dengan darah-Mu kudus. Entah berapa kali daku berkhianat padamu, Tuhan. Mengapa setiamu ya Tuhan tetap kepadaku? Sungguh ku tak mampu membalas kasih dan setiamu, Tuhan. Bagiku yang lemah ini, kau rela berkorban. Apakah ku sanggup membalas kasih dan setiamu, Tuhan? Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Bagiku yang hina ini, kau rela berkorban. Apakah ku sanggup membalas kasih dan setiamu, Tuhan? Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Sebagaimana adanya daku, ku berserah padamu. Mari demahita sian buku DHKBP nomor 14 ayat sada dohot tu. Ale don biku nong
Tatangihon mahatani debata, turupu epistel di hari Minggu pesta Paskah perjuloon, tersurat di Pesalmen Biddu 100 ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama mar sore-sore. Ede sian sidapi, puji majah hoba aleto dikku, jalan nasa rohakku di bagasan memuji goarna nanabadiai. Puji majahoba ale tondiku, jalan unang tung halupahon dengan basa. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pemaluk akasahitmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana matupahon kuho dengan basa dohot asin roham. Ibana pamahap roham marhiti-hiti dengan basa, asa mulak posoho songon pidong Raja Wali. Ido sahatna, mertua doa akan atu mangihon hatani debata, jalan nau peoksa. Amin. Tabigi kor punguan paropuan.
Mari dihitasian buku DHKBP nomor 675 ayat sada dohot tulu. Roh Tuhan Yesus, anak sasaga, para siroha, pakoloi, mate ibala, humong kopita, rumah tano mani ahe Jesus, Allah Jesus, roda arisogo, mangolua, dan mabiara, umbotodo, sonang harapan Jesus, sonang maaf alanang Jesus, mono maruju, museng oluku, matohono, nang segalai, ainung ngatalu, baru atoru, ditomu Jesus atina lurus Allah Jesus, roda arisogo, mangolua, dan mabiara, umbotono, sonang harapan Jesus, sonang maaf alanang Jesus. Taha tidakon maha tapor seotai, songon na hina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jagoba, ido ama pargubu na suatu dosa, na tumo palangit tuhotano. Au porsia di Jesus Kristus, ana di debata Jagoba na sadai, ima na tilupuhan di si Maria, na gabi-gabi siaton di porbadia, andora sohuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di Silatus, na mate terpajar loibana di hau binarsila, na tua dua toru lungitano, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di batan Jagoba, amanai pargubu nasu dosani, di sima ibana, pai mamula sohu tutano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di toti porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigay matiting di kita sadaryo. Shalom. Warta Jemaat pada Minggu 17 April 2022 dengan topik Nunga Hehe Jesusin, Yesus telah bangkit, adalah sebagai berikut. Nomor 1, nama minggu hari ini Minggu Paskah pertama. Kedua, statistik. Yang F, baptisan.
pada hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak, kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftarkan ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. Tuhan Yesus memberkati semua keluarga. 3. Dewan Koinonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6. Dana pensiun. Gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Kesekretariatan. A. Persembahan. Pada hari ini, Minggu tanggal 17 April 2022, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pelayanan kategorial perempuan HKBP Pusat. Kedua, pada hari Senin 18 April 2022 yang akan datang adalah Pesta Paskah kedua. Kita akan mengantarkan persembahan bakti Paskah ke depan altar untuk pelayanan diakoni sosial atau caritas emergensi. 3. Hari Minggu tanggal 24 April 2022 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP Pusat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. D. Program kerja seksi dan anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelean bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk mengisi di kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui situa wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. B. Pelayanan. A. 1. Pesta Paskah kedua. 1. Hari Senin tanggal 18 April 2022 waktu 19 WITA kita mengadakan ibadah Pesta Paskah kedua memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Kebaktian dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak. A2. Kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 di wilayah Roma hari Selasa 19 April 2022 di rumah keluarga Pendeta RJ Simamora STH MM Embor Sinitonga, alamat Gedung Sekolah Minggu HKBP, wilayah Korintus. Rabu 20 April di rumah keluarga R Sidabutar BA Boru Siringo-Ringo, alamat Gedung Sekolah Minggu HKBP. Pengumuman. A1. Wajib mematuhi protokol kesehatan sehubungan dengan pandemik virus COVID-19. Dihimbau kita tetap diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus menjaga umat-Nya. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Situabe Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya CJ Sipayung Boru Napitupulu. 5. Situa Dr. Andus M Sinaga MBA. 6. Nyonya Manurung Boru Sinurat. 7. Situa PRM Sinaga. 8. AH Manurung. 9.
Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 10. Nyonya Tesi Tanggang N. Boru Huta Barat. 11. Nyonya Jesi Tumorang M. Boru Sinaga. 12. Nyonya Situaka Gultom CH Boru Pardede. 13. Risma Boru Sitorus. 14. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 15. Nyonya Situa T Saragi N Boru Panjaitan. 16. Nyonya Situa G Simatupang D Boru Siregar. 17. Insinyur M Simatupang. 18. Nyonya R Simanjuntak R Boru Sinurat. 19. Joshua Raymond P Simatupang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 18 sampai 24 April 2022 ada 17 orang. D. Keluarga yang berulang tahun pernikahan. Daftar keluarga yang akan berulang tahun pernikahan dari 18 sampai 24 April ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. 1. Tanggal 23 April 2022, Nyonya RH Sigalingging, Doktranda B Boru Lumbantoruan. Kedua, tanggal 30 April 2022, Situa W Purba D Boru Damanik. 3. Tanggal 6 Mei 2022, H Simanjuntak F Boru Siahaan. 4. 7 Mei 2022, Nyonya RH Sigalingging, Doktranda B Lumbantoruan. 14 Mei, P Siregar Situa R Boru Silaen. 6. 20 Mei 2022, H Simanjuntak F Boru Siahaan. 7. 21 Mei 2022, Situa W Purba D Boru Damanik. Jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. 1. Tanggal 23 April 2022, E Sianipar J Boru Manurung. 2. Tanggal 7 Mei 2022, Nyonya RH Sigalingging, Doktranda B Boru Lumbantoruan. 3. 14 Mei 2022, P Siregar Situa E Boru Silaen. 4. 20 Mei 2022, H Simanjuntak F Boru Siahaan. 10. Keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat dibaca pada warta yang ada di tangan kita masing-masing. Kegiatan Tahun Kesehatan HKBP Makassar dapat kita baca di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Jadwal kegiatan sampai 18 sampai 23 April dapat juga kita baca di warta yang kita pegang masing-masing. Songonima titing namasa di bagasan Mingguta Sadarion. Muliate Tuhan Yesus memberkati. Tabigima kor ama Ebenezer, habisi dilanjut andon kor napo sebulu.
Kor apa sebelum?
Mari dihitasian bukit HKBP nomor 677 ayat sada dari Lutna Huhu Mahita Papungopelian Asada 1B dan 1C. Kaulakon ayat sada.
damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Marhiti omma hupasatami sian hami do atas nama sudi parhalado di tonga-tongata ruas ni huriata dohot na hadir naro di ibadah sedarion losong ni na dohot mengikuti ibadah marhiti live streaming dohonon nami ma selamat Paskah madihita saduhutna. Las nirohatta di Paskah sedarion dipilit dosian hatani debata di huriata HKBP sian Lukas 24 ayat 1 1 lau pahotton pakaporsayota di haheheon ni Tuhatta Yesus alanita paihutihut ma hujaha ma di tonga-tongata alai diari perjolo dungari sabat Roma nasida matcesugut tutanomani matat na hucus napi nature nasida alai nunga digulang batui siat tanomani di dapur nasida jala dung bongot dang jupang nasida pakai Tuhan Yesus. Jadi di najutruhan nasida marnidasa gabe jongjong madilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alai mabiar marohan nasida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng matu nasida. Puasa duluan muna mangulu di inganan ni nama di inganan yakanamate. Dang di soni bana nunga di pahehe ibana ingot tamu ma na hinatahon na itu hamu uju di Galilea idope ibana adi dokdo iko pasahato na anak ni jolmai itu tangan ni halak pardosa jala parsilak kononna jala mulak mangulu maibana diari patuluhon jala diingot na sida ma hatai nai gabe mulak manasida sian tanomani di bari tahun masa sudinai tu na 10 sadai dohok tu donganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukon ni si Johannes dohok si Maria ni si Jakobus nang akana asing nama dongani nasida babua hoca tuaka apostel kira turi-turia doa kahatai di rohana sida jaladang di habor siai alai hehe masih Petrus marlojong tutanomaning di pauduk madirina pulik madi ida peak aka saput-saput nai dungimu lima ibana hut longang dorohana marningot na masa disi hidup saat na hujah di hati Indonesia. Tetapi pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu mereka pergi ke kubur membawa rempah-rempah yang telah disediakan mereka. Mereka mendapati batu sudah terguling dari kubur itu. Dan setelah masuk mereka tidak menemukan mayat Tuhan Yesus. Sementara mereka berdiri termangu-mangu karena hal itu, tiba-tiba ada 2 orang berdiri dekat mereka memakai pakaian yang berkilau-kilauan. Mereka sangat ketakutan dan menundukkan kepala. Tetapi kedua orang itu berkata kepada mereka, "Mengapa kamu mencari dia yang hidup di antara orang mati? Ia tidak ada di sini, ia telah bangkit. Ingatlah apa yang dikatakannya kepada kamu ketika ia masih di Galilea, yaitu bahwa anak manusia harus diserahkan ke tangan orang-orang berdosa dan disalibkan, dan akan bangkit pada hari yang ketiga." Maka teringatlah mereka akan perkataan Yesus itu. Dan setelah mereka kembali dari kubur, mereka menceritakan semuanya itu kepada 11 murid dan kepada semua saudara yang lain. Perempuan-perempuan itu ialah Maria dari Magdala dan Yohana dan Maria ibu Yakobus dan perempuan-perempuan lain juga yang bersama-sama dengan mereka memberitahukannya kepada rasul-rasul.
Tetapi bagi mereka perkataan-perkataan itu seakan-akan omong kosong, dan mereka tidak percaya kepada perempuan-perempuan itu. Sungguh pun demikian, Petrus bangun, lalu cepat-cepat pergi ke kubur itu. Ketika ia menjenguk ke dalam, ia melihat hanya kain kapan saja. Lalu ia pergi dan ia bertanya dalam hatinya, apa yang kiranya telah terjadi? Demikian firman Tuhan. Dihamu kadongan nahin holongan di bagasan Kristus Yesus. Nos muliate do dohonota gabi di pau buku liat taha KBP Paskah pertama manang ari haheheon gabe pesta parheheon ni akaina. Pesta parheheon ni akaparupuan di tonga-tonga ni huriat. Alamar bocir doi sian trupuhon. Parupuan manang akaburu-buru perjolo lau tutanomani. Patupa manang mangula song tradisi naung somal dinasida di Hajahudio. Borhat nasida mula hari ketiga manang hari patuluhon mabuat rempah-rempah lau pamasukon na tu kuburani asa ala dihilala nasida ngamulai bau mulu toluari asa unang bau mulu rau nasida. Bahkan tradisi nasida sekaligus doi songon penghormatan tuak kanamoding, penghormatan tuak kadamate. Ido sasitong na dorongan manang motivasi niya kaparupuani lao tu tanoma. Alai gabisada hal nabal gadui di parupuan. Ala luar biasa jupang nasida namasa. Sahat nasida di kuburani batu nama nutup lubangi nungamat musor. Molo akadongan naunghya sian Jerusalem pasti do murai to dikobarho di pikiranna songo dia do kuburan uben nabui buka batui ala molo kuburan di Jerusalem sia samping do lubangna dan songo dihita di masuk tu torunitano ala sia samping molo kuburan ini ditutup ma batu nabalga sia samping. Jadi batu nabalga do margeser batu nabalga itu haruar gabe bukama tanomani jala dang disibe bakke. Ala naso disi bakke tersongkot do nasida. Mabiar nasida. Ala dugaan nasida berarti ada perjahat muse. Nama nako manang nama buat bakke ni Yesus. Ido anggo dugaan nasida, ido prasangka nasida, ya Yesus nunga ditakopanako, nunga dibuat halak be pakai. Ala dangadong persepsi ni aka jolma hati hai, boy mulak mangolu naung dikubur, boy mulak mangolu naung mate, ay takas do di nasida mate, ay ditusuk do, ay takas do di ida dilabang dipaku do, alay dipamasuk tu kuburani. Rona sida hari ketiga dang disibe nga dibuat talak tetu aka tahu tam manasida mabiar ma nasi. Alai luar biasa do cara ni debata pada ohon biar sian ngolu ni jolma apalagi sian akaparopuani. Hadir do dua di sini marlinang-linang. Macam do tafsiran nama dok ise do na dua namar baju namar linang-linangi alai dohnot tamai suru-suruan di debata. Suru-suruan di debata laho patorakon lao manungguli muse tu akka parupuani ahadona terjadi unang gabelam lilu nasida unang gabelam salah pangatusion nasida disungguli matu nasida ahanaung ia jarhon ahanaung tinonahon ni Yesus ahanaung pinasahat ni Yesus tu nasida apalagi dinarap nasida di Galilea. Di sini tonahon Yesus do ikut takupon na do ibana. Pasaton na do ibana tu halak pardosa. Jala diparsilakon alai
di hari patuluhon hehe do ibana. Nunga di tonahon jala nunga di paingot Yesus itu nasida alai ala dang sia tu akal nasida dang sia tu pikiran nasida lupa do nasida taringot tu pangajarion di Yesus ido ubaina disungguli ido baina di paingot suru-suruani nasida tung didok hatai tersadar do nasida di pangajarion ni Yesus. Gabe sahat mamu sepe mahaman nasida berarti tutudo Yesus hehe hobartu tonana hobartu jamitana hobartu pangajarion siani mamu se mulak nasida mamari tahun baritai tu akka sisian nasapulsa danari aladang dohok be di sisi Judas ama ate be si Judas tang dohok be si Judas man begi barita na barui naung hehe Yesus alai na sapulsadai mabegi alai aka apostol na sapulsadai aka sisian na sapulsadai pe tang sia trohan nasida jaladang diingon nasida jaladang porsea nasida naung hehe Yesus alai adong dosa halak apostol na reaktif pola dibegibana baritai tormerluzung do ibana musetu kurani si Petrus. Memang benna di baik guarda si Petrus salah batu mamak na tugu batu mamak na hot do hapor siaun. Alai itu merlujung do ibana membuktikan sian alu barita na binuan ni aka parukuan. Di sini ida ibana tohodonan do nenu ngabuka ngaguling batui tohodonan lo niya kaparupuan ni tangadong be bakke tangadong be di si Yesus alay na dong ima aka baju na manang sape-sape gabe ima di ida saput nai ujung na gabe di hapor siya ibana mamarhite na dipikiri ibana tutudo Yesus bakit ay molo di takojol mado ibana dang mungkin di sibe na mabukus Yesus kain kapan nai alai tung takas doi tinggal di si berarti dang na ditakocol ido naing di ida jalan naing di bari tahun ni si Lukas marhiti turpuk naung kajahan aki dihamuak ka manami na namin losongin ang biyakan na poso remaja do sudi yakaya nakon do sudi ruas ni hurian na ronga para ditikyo nomotik na dong tonu catatan jala tolu hal nanaing gua tota marhite pestata sedario na perjolo marhite haheheon di Yesus manang melalui kebangkitan Kristus kebangkitan Yesus adong na dipai baru na dipature adong na dirobah adong na dibongkar sian mindset dohot sian naka persepsi na salah ni jolma dohot portivion apalagi taringo tu hamatea takola suku Batak hampir sudedu suku-suku di Portivion so ina mabiarna kuhamatean ala ina madihilala ujung di salku tangadong pengharapan tangadong pakirimon anggo di Portivion di luar ni hamateani molonong mate ma tangadong bay memang ikodohonota do secara fisik mana secara perdagingon iko paubon na do jale ko berubah do daging tay ay do dido molo dido di sada Korintus ido apostol Paulus dang boy daging tanaleaon lo manean hanguluan na saling diling na iko paubon na do tumerdaging na baru hita asabo hita masuk tungul na saling diling na patuduhod di si memang pamatang do daging taon tangtuk lo majalo hanguluan ni dang tuklo majalo asinirohan ni debata alay di pay baru ma asa disido konsep na boy di pa uba manang disido konsep na baru na tanoponon na patuduhonon marhite haheon di Jesusi adong do hape hay baruon gabe mangolu musejol mai gabe tinggal manang gabe taludo hamateani alani naong ditaluhon Yesus ido tabuna jala ido hasurungan ni halak Kristen ga bidang mabiyar tu hamatean
ido hasurungannya kana porsea dan gabe tahutan ibana tu hamateani ala hamateani holan dalat doi lau majalo ngolu nai baru lau majalo ngolu na saliling nililing na ido na naing sitiopon jala ido na naing buah tota sian perbue manang makna ni kebangkitan Yesus manang makna ni haheheon ni Yesus di pamonang Yesus wason ni debata maralohon hamateani dang talu hamat dang talu Yesus dang talu jolma bahenon ni hamatean gabe ido na gabe dasor dohot ojahan na manang konfesi ni AKBP konfesi ni hala Kristen dang adong betalu hita benonna ai akan mangulu dohot na mate nunga di bagasan Tuhan mga kainang umara mangalihon semangat na baru dihita mola dong pe aka keluarga si solhota na tahaolongi nong marujung ngulu mabek jutro hatta mabain setotok kita nuay ngot-ngot pakilalata sunggul-sunggul maun naung marujungi HP aka na porsiai nunga doho ti dihamonakon tu hatta nunga doho ti HP lau tu nama calo tupal hanguluan ng pinaradi ni debata masa mate manang mangolu hita di bagasan tuhata ima nagabi pahoton hapor siyaw dohot panguluota di tonga-tonga ni asa sotu ngadong madele sotu ngadong nagabi lilu pikiran na molo ditinggal honakan na hinaholongan ni rohana alay tatang yakom matu debata asa dohot kita songon nasida nong jumulungon dingi asa dohot kita parnapuna di ngolu na saliling nililing na di ngolu naung ni hamonakon ni Kristus ido na perjulu na idiota siyan haheheon ni Kristus buwa dang hamatiani BHP ujung ni perdadanarta dang hamatiani be ujung ni lakata alay dalan namay tuna macalo tupal hanguluan ng pinaradi ni debata napaduahon na kamanga kainang makna naboy papungota manang naboy tiopota sian proses manang sian haheheon ni Jesus disima nang idota hasang apon dohot hamuliaw ni debata lampata ala sa identik do hamateani ulaun ni simbolis ido sa pemahamat ala upati ni horni dosa do hamatea asa dohot do hamateani hinorhon ni dosa alay marhite haheheon ni Jesus nunga boy ta ida nunga boy ta hilala jala nunga boy ta haporsiay marhite sian haheheon ni Jesus di sima patar huaso dohot hagugon ni debata gumogo do sian simbolis gumogo do sian dosay asa da kadong be sorop molo didok sorop ni simbolis sorop ni portibion naung melekatian tu jolmai nguaing dicabut marhite huaso do tagugon ni debata asa semangat nai baru do dihita lau mangalo aka huaso ni simbolison dohot huaso nalong di portibio huaso ni simbolis gudang dope na makaporsiay muan bahkan gudang dope na setotong mabaheni gabe dalan ni ngoluna na merdala di tonga-tonga ni portibio bahkan gudang dope na mamakke huaso ni simbolis na lau madongani ibana mangulaw-ulaw akamanga kainang nyanang budihita ng pigabi ang gumamakin na songoni alay di sido na yung dohonon na tuhita at buhado pe adong pamahamata pikirata na sa ito tong dope gumogo simbolis nuaeng marhite haheon ni Jesus di paingot mahita nunga talu simbolis nunga talu hamatean nunga talu dosa di sima taida huaso do tagugon ni debata puasa ni debata na tumibo siyan salu
Lau sido jamina di hita lau manaluhon nasa huason di Portibion. Molo mamakai huason ni debata. Manang tu dia pehita borhat. Manang tu dia pehita mangula. Di sido jamina di hita. Padonganion do pangaramotion di debata. Asa unang mabiar behita. Marado po nakahuaso dohot hagugun ni sibulis. Ala gumogo do hape. Huaso ni debata. Gumogo do hape. Huaso ni debata maralohon dosa dohot hamatiani maralohon sibuli si di tonga-tonga ni Portibio. Jalan na patuluhon makna ni haheon ni Jesus nabuy taputihi jalan nabuy buanota siyan parminggota sedaro marhite siyan hata ni debata nong tabiginakin. Babua si tongdo hata dohot baga-baga ni debata. Baga-baga ni debata hot doi manot tong rodi sanliling na songon nong binagabagahon na tuak kasisiani. Songon na binagabagahon na ditiki pangajarion na hehe ibana diari patoluhon. Ternyata terbukti tutu hehe ibana. Asa hata ni debata, tona ni debata, baga-baga ni debata, nasi tong doi naik kon siya porsian. Jalan nasi kosidio po. Dia muak kamanamin na namin. Jujut do hita madabu. Tuaka informasi do barita-barita ni Portibion. Gabi lupa hita di hata ni debata. Lupa hita di tona ni debata. Apalagi molo nong ro informasi nong viral ibana sa tetong may suatu kebenaran. Na mungkin nabuy menyelamatkan hita, nabuy menyelamatkan Portibion. HP gudangan na hoax buy. Alai molo tungadong piakan nabuy tahilala di Portibion, nabuy menyelamatkan manang aka informasi, nabuy lau patubigihon aka barita dohot aka rencana rancangan naudi di Portibion. Iko dohnot tado. Hata ni debatado na sumitong, hata ni debatado na manotong rodi senggeling na, ala hata ni debata bukan hanya masa kini, alai sahat do tu masa yang akan datang. Molo hata ni debata, mangula na jolu, mangula saunari, mangula sahat tutik kinalengro, ido na luar biasa na boy si takupon. Jala baga-baga ni debata, boy doi jalota, alai iko siya kaporsiyaw dohita, asa boy tahilala, jala boy tarai, jala boy tanikmati, baga-baga do tona ni debata. Ang gusto tahaporsiyaw do, pas do songon naka parupuan ni nakin. Rona sida tu tanomani, di sidi na sida kosong, di sida na sida dang disibe, ngetortahutan na sida ala lupa di tona ni debata. Molo lupa HP di pangajaran do di tona ni debata hina argana di bagasan ngoluta, boy do tahuta kita di bagasan ngoluta. Boy do gabi mabiar hita di bagasan ngoluta, boy do gabi mabiar hita di tonga-tonga ni Portibion, molo mardala pe hita gabi mabiar hita. Alai molo diingot, molo dihaporsai, jala molo di jalo hata ni debata, jala molo di jalo baga-baga ni debata. Ido na menguatkan hita, ido na mergugihok kita, ido pada biar siak kita, ido mga leon semangat di hita. Ala hata ni debata, tona ni debata, baga-baga ni debata, laos ido pengharapan pakirimo di hita. At mga kainang. Naung dohot jalan nama kaporsiai haheheo ni Jesus, laos disido mangula di ibana, bertumbuh di ibana pengharapan dohot pak mana pakiri. Asa molo dihaporsiai Jesus naung hehe gabe marngolu na baru sianido gabe adong pengharapan dihita pakirimo dihita pabu adong dihita ngolu na baru imangolu na saliling nililing. Hata ni debatado na manonaho nito hita. Hata ni debatado na mangajar honito hita. Hata ni debatado na marbaga-baga honito hita. Naikon haporsyata jala si hamulu. Siyan na tolu makna nakinak ka mga kainang.
alani di jo mahita lau manguda lau patu palo moni rohani de bata di bagasan ngulu marhite na perjolo dohnok tama radi di pai baru de bata ngulu rade di pai baru de bata pernguluon sian ngulu na jolo manusia lama tu manusia baru ido jauh-jauh tu akan naung merasakan naung makilalahon makna ni haheheo ni Yesus gabe olo jalarade ibana membaharui hidupna wahdo hita membaharui pernguluota wahdo hita membaharui hadiriota tu hadirion naiba molo jamitani nang diakones dakin dikoparkon taring telur tua dana nakin na olo gabe hona sian 10 tolor HP bagak dosia alai sada nabusuk boido gabe sega na sianai molo diado ni molo di papu alai adong dong ilustrasi taring tolor telur ido salah satu simbol pertumbuhan baru nakin dikobarhin nang kones dua madok marhite sian toloria dong musik kehidupan yang baru. Memang dalam cangkang yang sama dari telur berubah menjadi hidup baru ima salah satu kobaran tu pernguluan ni jol. Di jolma nama ngolu nuaing nama make pamatang tahun nama make hadirio tahun nama make guarta nama make tradisita budayata do pernguluota siapa hari sianido hita na olo di pai baru. Tapolek kon jolomati mau asaupai baru diriku. Alai radehi tadi perbaharui gabe majalo de bata menguda di bagasan rohata bahkan gabe de bata mengarahkan ngulutai siganuptik. Ido asa bertumbuh na baru jala di sido di patuduho na kana porsea naung dihilalai bana haheheo ni Yesus gabe na baru. Ay ditinggal honi bana do sude ima na dong termasuk nama bukus termasuk kain kafan na mabukus iban asa gabi martunas na baru gabi marngulu na baru di sido ngulu ni halak na porsia molo marngulu na baru termasuk di ngulu ha porsiota di sima jupa kita las niroha di sima jupa kita hamonangan di sima jupa kita ngulu na sasitong na di bagasan perdaranat di tonga-tonga ni jana los na padua hon marhite naung ta jalo makna do ta pahami makna ni haheheo ni Yesus los di jodo hita asa tunglam takas togu maniop hatana togu maniop dohot makanguluhon hatani debat akamanga kenang bodo dohonot tam rapuh dohita sudi muaing taringo tu hatani debata molo sai sipata tabading badik kondo kondisi ni parludo kita mama mereng makkoreksi diri kita. Dia dona tuminggil di hita manang tu suara dia dona lebih tajam pikirata do pasipariota lo mengarahkan nguluta. Mau lihat puji Tuhan molo hatani debata gumudang mengarahkan. Alai molo portibior dona gumudang mengarahkan molo pergumula dona gumudang mengarahkan molo tantangan dona gumudang mengarahkan hita perlu rata pai baru. Asa hata ni debata asa asini rohani debata holong di rohani debata na mengarahkan mulukta siani mahita gabe boy jupang las ni roha jupang ngulu na sasitong na jala jupang hamongan jala na batuluhon na gabe jojo siulota molo nong lam ta rajumi molo nong lam takas di hita makna ni haheo ni Yesus di jodoh hita gabi aktif mamaritahon taringo tu Yesus mamaritahon haheo ni Yesus songo nak kaparupuan ni nong berubah manang marngulu na baru gabe di patuduho do marhite na makatidakon tuaka sisiani makatidakon tuaka na toropi di sido tugas
Laos itu standar ukuran di permuduan di jolma di pertiket tanuai. Molo nang tutu di hanguluhon hata ni debata, olo ibana makati dakon hata ni debata, olo ibana makati dakon debata di bagasan. Alai molo sai pasif do ibana dang olo makati dakon to tudang na makanguluhon hata ni debata ibana, boy do di boto. Boy do di persiajari hata ni debata, alai dang di hanguluhon, alai dang di patuduhon itu na humaliang. Molo halak ng majalo, molo halak ng makanguluhon, molo halak ng makaporsyai, hahehew ni Jesusi, totudoh di bana bertanggung jawab, bertugas, jalapati di dahonon namay, dinguluna si ganupari, babua nang di jalo Yesus, hatahonon namay, baritahonon namay, saksihonon namay, di tonga-tonga ni Portillo, dohot tu na humaliang. Atong tu hatta mamarbugoy hop kita talumubi madiakaina, sonong talok nakin, Radi membaharui hidup. Ngulu, apalagi ngulu ni akaina. Memang sahat do kami kajamita-jamita ni pandita mengatur menurut ngagudang rasa kita mabigiyat. Ala macegudang do viral pareses ni Bekasi nuain. Taringot tu wahado sahalak parupuan mangulu di tengah-tengah ni keluarga. Wahado sahalak parupuan mangulu mengadupi suami. Ledang ala ni hola ni jamitanai. Memang dohnot tado di pangajario di hata ni debata. Memang ikut takas akaina. Maparukilhon ikut takas akaina. Lau mapersiajari. Mohado sa sitong na. Ngulu ni halak Kristen. Songon ibu rumah tangga. Na perjulu ikut ngoton na posisinya. Dongan bersama penolong yang sepadan di hati Indonesia kau diingat di posisi molonong diingat posisinya son penolong yang sepadan tentu ikut boy doi bekerja sama doh keluarga suami doh tianak kon alai macegudang do bisa sitong na tumajum lau mengurubi hita memahami tugas do tanggung jawab ta alai sudi mengai sering rata jaha alai dohonok kudo muse tajaha mamuse sian Amsal tolu busada ayat 10 tolu busada luar biasa di Gobaron Raja Salomo tugas seorang ibu merawat keluarga merawat dirinya sendiri merawat do akaparsora do nahumaliang do disudi perdalan minggu alai dang lupa ibana di hata ni debat dang lupa ibana di gogo na siya debat asa macergadoi perjolo mengenal diri ta songon status ta dia dopan ni debata di sido dalam margogo hita jala di sido hita mampu membaharui diri anggo so tadda diri ta tadda status ta dang mungkin baharu ta diri ta pasti do monoton songo dia nong adok dia na padua hon los di jodo sian ulaw niya kaina nang tajah nak dito pohon nagumudang akainang mamaritahon hata ni debat luar biasa sian ulaw ni parupuani gabi di sido menimbulkan mana patubuhon aktif si Petrus lau lojong mamereng kuburan molo aktif papi akaina mamaritahon marita na uli di tonga-tonga ni keluarga laus di sido menyemangati akaama do keluarga lau marsiajar lau mamereng wahado tutu hata ni debata makanguluhon hata ni debata nga di udah kamu dia karena salpu satu tikioni alailam mergugu mak di sude perdalanan ningulu do di sude akar sipatu pota tak pakai main media lau makati dakon taringot tu Jesusi apalagi lau mendidik kaya nak kota nuai aku bawa na songo dia do honok mengkobar salah satu kesulitan di gereja HKBP dung Juan Alisa kami dung seliling na mangula kami apalagi na partudion 10 tahun ke belakang
atarasing do anak kon gudang do anak kon ibuas ni huliatna dan dus pemahaman persepsi ni natorasna taring ut berbudiau bui do natorasna aktivis di gereja HKBP alai anak kon dan teria akamang satu juru hatalang tulus ada hampir sudiru naik soni di tiap daerah umara tikina akaina berperang mologumudang ina manogunogu mengajak mengajari anak konna pasti do lebih boy anak kotai memahami do mencintai anggo dimulana na hubere kami di Arinong Salpu di tikina melayani kami di Jakarta ala anak konna nang mangulu nang sorang di Jakarta mulana soal pergaulan do molo tu gereja Batak ibana kira dang pas dilalai bana pergaulanna pertama ala di bahasa itu dimulai na paduahon dang pas dilalai bana ciri-ciri do cara-cara do kebiasaan ni ala Batak ido kadia kadana titik ini ala takuboto nadong hagaliw ni natoras di tiki lau menanamkan kecintaan tu budayana menanamkan kecintaan tu ugamona menanamkan kecintaan tu hurian omara akai nang nanay tamulay molo sehujahai akka suku-suku doho bangsa-bangsa na asing wasa song di begitu luar biasa cintana apalagi dongata Cina luar biasa mencintai budaya ala memang luar biasa do cara nasida menanamkan budaya bahkan do bahasa sanga do di beberapa daerah udang di sidong ata Cina dang adong di boto merbahasa Indonesia saya terus merbahasa Cina adiat do bormi alai narodo peraturan pemerintah madok harus memakai bahasa Indonesia itu segudang berubah terbuka cara nasida menanamkan luar biasa asa dihargai ngulu dohot budaya nasida alai no marga muse di nasida luar biasa menghargai natorasna odorana gumudang tergeser di halak Batak takuboto la perasaku tuan nakokku saya semakin hari semakin bergeser kecintaan maradupun natorasna yanakku molo na julo ditiki masaku do natorasu manangah di dok berdoa ni nanga berdoa sejumpe berdoa danga dok protes ang kunwaing pola satu ngejom panjang kali nga protes ala dihilalang heradus dihilala dirina tu natoras tak boto di dia pergeseran nyon nang perlu muse dateliti ulang o masing-masing di keluarga tamu tang boy secara general manang secara umum pakiota untuk mengajarkan suatu tipe na boy ajar honot atau kaya nakota alai perlura naing patu pauta songo dia nanay si patu pauta seudok doi molo konseling paranika atau aka na keluarga salah satu untuk menciptakan asa boy mesti menghormati menghargai keluarga ciptakan budaya keluarga masing-masing organisasi keluargai adong budaya na khusus na boy dipahami sudah pangisi ni keluargai ama dohot ina dohot anak konna molo nong didok pasti semua memahami ala nunga suatu budaya di keluarga boy do alam ta persejari tutikin nangro songo dia do hita lo manugunogu asa tutui boy jupang makorlas ni roha jala boy makrona dengan bahkan akaya nakotai boy rap do hotita lao marsaur do hata ni debata alai gumudang maira tugas ni ina nani urupan ni akaama asa tutu bermakna ganda lauta sedarion pesta di parningota di ayun Tuhan Yesus lo sekaligus pesta kebangunan rohani di sudi ina nadong di tengah-tengah kita asa terida semangat bahwa kita halak Kristen kita sutok Kristus di kobarani maka tidakon Kristusi di keluarga tajumulu di nahumaliak kita
babua nong monang Kristus jala doho kita pinamonangna, jala doho tak kaya nakot na pinamonangna, jala doho sudi bang sini keluarga ta pinamonangna. Amin. Mau diterima Tuhan di hatan na bigihami sedero nagabilang 10 dolas ni roha bihan babua nunga di baik baru ko pemahaman ko pangatusiyon namin taring ito kamatiani na silaw na'y nakapagkilalaw kami ina maujung ni salukot HP nunga di baik baru ko ala nunga di taluhon ho kamatiani di para di ho di hami hanguduan na sa liling jalalam takas do hudalahami huasong lau manaluhon dosa do si polisi dang margugo be si polis manaluhok kami dang margugo be dosai moloho dongan nami moloho hutio pami monang mahami jala mangudu mahami jala urubi hami Tuhan lau makapidakot parita plas ni roha marita halon asa tutu Tuhan lampatar ilalahan bahwa hatam do si haporsian nami ido nagabi hujahan mingudu nami alhot do bagabagam na julu nuay satu tikinan ro ima nagabi hanguluan nami si patubigi honon nami tu sudi nanga kapoparan nami paingot tami asa tutu marmudu na barohan manulukon huasong manulukon hanguluan ng pinaradim asa tutu Tuhan atar siya kami na kohutan da huhapor siya kami isi mahami gabi marpabay na marpabangugaw o bartulo maniroham di bata manami laos di bagasan las ni roha nami di tikyon marulupulup doa kaina marhite kebangunan rohani na sida di Huriam Hakabipi lam urupi dongani parbubui maakaina asa tutu manidang di tonga-tonga ni keluarga rumah tangga nang akayanakon manugu-nugu obar tulo maniroham jala parbuka muna sida diaka ulaonna di parsauranna diaka perguruanna do disudi nanang sipatu paum asa margugu akaina di tonga-tonga ni Huriam di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat tiba-tiba nami losong ni pasato nami do tuho nang aka udaw na nagsipatu pau di tonga-tonga ni Huriam di nanang patupa padidion na badia tuduan nyari 2 hari Minggu tanggal 1 Mei o matuhan na mangukap rohani kana toras lau mabuan akayanakon tu padidion na badiay lau patuduhon pataridahon na dihaporsyay jala ditiup do hatam lau makanguluhot di bagasan rumah tanggana lau sekaligus pasahaton akayanakon tu ado pamu na badiay asa dohot na sida parnapuna di ngulu na saliling ni wiling tiba tama nami lau songoni pasaton nami do tuho terlumubi matuhan dia kadongan nami namar sahik ho matuhan na mga leo kay paso di nasida mga leo las ni roha di nasida terlumubi di las ni roha ala ni las ni roha nami di hamonangan ima nagabi hamonangan nami hamonangan niya kadongan nami haruar siya nakasahit siya pamatangna secara khusus inang nyonya si matupang borsiman junta inang boru bencernahor boru manurlang inang parulian boru pasari inang nyonya si payung boru napitu boru hamang situa Dr. M. Sinaga inang nyonya manurung boru sinurat hamang situa PRM Sinaga hamang situa hamang aha manurung inang nyonya naibaho boru pasaribu inang nyonya setanggak boru tabara inang nyonya situmorang boru Sinaga inang nyonya kagutom boru pardede yan ako namin Rizna si Torus inang nyonya si Ditonga boru Sangosir inang nyonya Saragi boru Pajaitan inang nyonya si Tuage si Matupang boru Seriga
amangin sinir simatupang inang nyonya simanjunta bor sinurat dohot tiana kunami Joshua Raymond simatupang dohot na swagor kami nuain di matitiri nami sida sudi mana sida Tuhan jamamu sudi mana sida losomu marulu-pulu marlas ndroha ala lehonomu di nasida hai pasun ala lehonomu gogo di nasida di pamatang nasida mangalo akasahiti jalalam terbamu tong pos ni roh doh tatugun hapor siaw di nasida kan marsada uru pamu donganammu jala patawomu akka keluarga merawat nasida jala pasu-pasumu nang akka dokter na merawat nasida parhitiamu me Tuhan lau manongos lau mangalehon hahi pasu di nasida losong ninang disudia kai nama ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon do di bagasan minggu narote Tuhan homa nama masu-masu nasi bodo nama ngalehon gajang nimur di nasida bodo nama ngalehon las niroha di nasida lam tabam mu Tuhan gajang nimur do las niroha di nasida pasu omu nasida pasu omu nang keluarga nasida sama las niroha marulu-pulu nasida di tonga-tonga ni permulon jala sesungguhly Tuhan saluhut kami lau marningot jala makilalahon dengan ibasam na pinatungom di hami asa boy hami totong madok mauliat itu jala boy huboto hami babuo basabasam do sudina dong di hami di batama nami losong ninang akka ulaw di tonga-tonga ni huriam koma Tuhan dapat tuduson di akka keluarga na naing patupa ulaw pesta di tonga-tonga ni ngulu parumah tanggona nang yakaya nakon say homa Tuhan na dohot nama nasida marlas ni roha jala nama masu-masu akka ulaw nasida jala totong lehonom dami do las ni roha do nasadaw ni roha di nasida do takka keluarga nama rumah las ni roha loswa malateo kami do Tuhan nang disudia kenapa sahat hamulateo na Tuhan basam na jinalaw na sida dipilih lam tabay ma Tuhan pasu-pasun do tas ni roham di sudir wes ni huriang asa siram huboto kami madok mauriate boto kami memilih pilihan nami dua dupamu na badiay songon tugas do tanggung jawab nami dia kena korsia nong macalo kasih ni roham batama nami losong di pasatu nami do Tuhan nang saluhut aka program di tengah-tengah ni huriang o mana patuluson na hobar tulong ni roham na tao ada dengka di hami ada dengka di tuas ni huriam tujuan nami pasu-pasu negara nami do pamarenta nami loas mardalan di bagasan las ni roa do asonangan asabu itu sejahterana bangso nami masyarakat petu tikinami kurasi hami siya na sa pangalosyon nami langsung nang terdapat pasu-pasu di bagasan Kristus Jesus tangihon jalaw do na Panginoon. Amen. Puji Tuhan marhiti ide sian nomor 627 ayat terus nahu papung pilihan bahan piliata tu ulaun kategorial perempuan HKBP. Jesus nang haleluya puji endehon haleluya amon nangan ni Tuhan dai nama naluhon si bolisi Mas puji matur
dosa-dosa tak haleluya mengulu Yesus haleluya. Tapa saat mapilian na tapa punguntudukan ni dibata matang yang may. Ali dibata amanami na diban wagijang hodo haroroan ni saluhut silulon na denggan dot naso libasa na malutus. Upasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo magabiop na hutus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Sa parasya kami pilihan non pati bulon hara jamu di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibio. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Assalam tadahami gurang ni sileon-leon mi tuhami. Assalam gilgil hami mandok mau nyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para siroha mauliati marohan nami jala pujion nami hu ala naung ditubuhon ho hami padua halihon sian godang ni asini roham tupak kirimon na mangudu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabi si palua jala si pangudu anak mili hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si hutonon nami namatlas ni roha doa minuaing marningot haheheon naing nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru tang mabiar behami mida hamatean do soropna nunga monang Tuhan nami ulu balang nagukui ibana dungan ogion hami sian hamatean itu haheheon sogut alani umbah nupangido hami saya si maroham batogu mahapor siaon nami maniuk barita nauli asau nang ganggu rohanami di nahu bolus sami hamateani saya sungguli marohan nami dot rohani dongan nami asarap hami hehe sian parohaon na buruhi asa tarulahon hami parangen na baru saya pasu-pasu mahuriam do parbarita na uli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan napedem roha jala hehe sian dosa nabi saya papos marohan nami makaporsiay naung mardame jala mardomo hami tuho ala ni pardengkanan na pinatupa ni anakmu. Say pasaba menjalba malum maroha nami. Topa maroha na yas dohotod di na marsihohot di bagasan hami. Asa terhajong jokon hami. Naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulo di hami. Asa tarapul roha nami marningot akadongan nami naung jumulo ni alap mi. Jala sa tarapul roha nami manaon si taono di hasyang anon. Saya puli akan namatean, na dangol, na pugos, na somarina, akan na mabalu, dohot akan na malungun tu banua gijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sapnur badia magwaru. Saya Roma harajon, saya saut malamoni roham di banotongon sona di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng ubuan siapari. Saya sama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuami. Una kami tugihon tu panguntunan. Palua mahami siyan pangabu. Ni
sendame jalak jalo mapasu-pasu siang Tuhan de batama. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutoddim. Selamat Paskah, jalan salam sehat madita saluna. Dia tu rakai nama, sondis batama. Oh Tuhan Yesus, anak sasada, para siroha, parholoi, mate ibana, humok kebita, trumartano mari ai he Jesusi, Allah he Jesus, rodo arisogo, malolua, dang mabiara, ubotodo, sonang aurapon Jesus, sonang